E matagofie le viiga na o le Atua e pei ona talaina atu ai foi le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Le aso nei, ia o le aso 8 lenei o ia Fepuali, aso tuanai nei matou i Niu Sila, ina ua tatonu lava le itula e 7. Faatalofa atu ai la le tatou nuu, matagofie le viiga na o le Atua e fai mai o mai aso mai ia mai le EFKS lena ma agiagi. Manaia o viiga o le Atua. E itula, ia, e fia foi e fai ua e silasila mai ma faatasi atu foi ma le tofa ia Tufamalii. Ma lea ona atu atu foi lea i faatalofa atu si o tatou atunuu. Nei itula, ia, fia faatalofa atu si o tatou atunuu, ia, o faigaluega paia a le Atua. O le soifua ia outou, malo le tatalo, le gata foi lea o nei outou faletua, malo le malo le a foi a le faufautua, faigata ai o le galuega a outou. Faamalo atu le polokalame. E le mafai ona, e le mafai ona, pei foi lele ta te vaivai foi lele pe te tele lava e faatalofa i auauna a le Atua, aua o latou ia o lo o faia ia le auaunaga lea o le tatalo mo le mo mamoe, tatalo mo le ekalesia, tatalo mo le nuu, tatalo mo le itumalo, tatalo foi mo le atunuu. Ia, faatalofa atu foi i tamalii, nei, o, salo, misili, matou si matou ekalesia Lotu Pape Katoliko, ia matou patele, alii felela, tamaitai sa, pena foi le Akipikopo. Faalogo pe le amata mai le Akipikopo o le tapukalame, le afioga ia Mosese, talofa atu. Talofa atu foi i tamalii ma failauga, faletua ma tausi, ia, saoao ma tamaitai, ia, malosi o le nuu, tupulaga lalovaoa si o tatou atunuu, e se oo lava i nai o tatou fanau iti. Malo lava ia outou, o se ia manuia uma outou i le alofa o le Atua. Faatalofa atu i latou na o lo o gasegase, o lava e onosai, gasegase o le tino o lo o maua i outou. Amuia foi outou, se uma talanoa ma Tufamalii. Amuia foi outou ua gasegase, ia o maua se taimi foi lele le avanoa foi lele, ia e salamo ai. Salamo ai ma mafaufau ai le Alii, le toe faia. Mo le taimi mo le Alii, na iloa le oti faafuasei, ae le se taimi. Faatalofa atu foi i lenei aiga na ua afea le malaga milima le oti, faamaise faamafanafana atu le Atua ia te outou, vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi, tele o i latou na o lo o maliliu tagisi mai tafae, faamafanafana atu le Atua. A o le taimi nei, ia, o le a fiafia faatalofa atu i lau tofa Tufamalii, malo lau soifua i lau susuga. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Alo-tautino Fiame Fuiava. Ia, faapena foi ona faatalofa atu i le Afioga ia Vaafusuaga Hana. Ia, faapea foi ona faatalofa i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Malo lava le soifua, malo le lagimatafa. Malo, amuia oe lea sa i ai le tou aso malolo o le Aso Tofi, ia, ua vaai atu la, ia, a o au matou ia e self employed, self employed, ia, e faigaluega lava, aua e leai ni matou bereavement leave, e leai ni matou aso mai, e leai ni matou aso malolo, a o outou ia, amuia outou lea sa, e a mai le Waitagi? E amuia lau Afioga Fuiava, aua e self employed a Pugale. E o oe a, you are your own boss. Pugale, a, tusa la e pule a oe e le isi se e alu atu faatonutonu atu e ma fai atu ia ni faatonuga Pugale lau Afioga, a, peitai ane, ia o matou, sa matou faigaluega foi. Sa matou faigaluega foi aua o le kamupani lea ou te faigaluega ai, e tele ina tatala i aso, e tatala i aso malolo, a. Ae pei na o le Kerisimasi lava ma le tausaga fou, ituaiga aso faapena e le tatala ai ma leai se auaunaga. Ia leaga la o le auaunaga lea e fai e le kamupani lea ou te faigaluega ai, o le sapalaiga o mea o faleaiga foi lea ma mea o cafes, o hotels, motels, e oo i vaa tetele ia e feoai. E manatua oe o le atunuu e tatau lava ona taumamafa le atunuu ma tausami le atunuu i aso. Ia o le mea foi la lena e ala ai ona faasoloatoa le alu o le galuega ona e manaomia e paia ma le mamalu o Niu Sila ia taumafataga foi. Lau Afioga Tui'a. Manaia tele a outou ia le gata la i le time and a half, ia, a o le taimi foi, a, ua la maua le ia, ia, time and a half, ia, ua, ia, ua, o tulaga na ia. Ia, a matou, e leai, e moi foi ia pule a oe ia le taimi e te faigaluega ai. E sopoga la na, o le leai o ni mea na e maua faamanuiaga na, mafuaaga na e, ua ala foi le matou faigaluega matou, ona ua leai ma ni galuega e toe maua. Tusa ua leai ma nisi toe manao e hire matou. Fai mai, ai sorry, ua e koe iga, e le mafai ona siia le mea lea, e mafai ona faia le mea lea. Ia, o faafetai foi nei mea o upa le ua sau, mea fou. Ah, ka faafetai o ka te le i oti a e le i sau le upa. O maua ai galuega a matou ia ua au expire. O au foi ese lou fiafia i le upa a Tui'a. Tele ina ou faaaogaina ia le upa i nisi o taimi. A ou baiete foi tulou le faafofoga a le paia ma le mamalu o le atunuu, ia ua oka mai au meaai i le upa foi lea. Ia toeitiiti faatoluina faafaaina le kau. Ia ae sa taua foi pe a augata ta te alu i o i le faleaiga po o le fale faatau mai mea. Ia, e le gata i lea, ia, o le upa foi le le passenger, a, le foi e te fealuai ai pe afai e alu i le galuega ma tulaga faapena. A, Ia. Se foi ngā upa na faaaoga. A. Ia, sao ma faamaoni lau saunoaga, faaaoga foi le upa i taimi e fealuai ai i galuega ma tulaga faapena. Nisi o taimi, taimi uma. Malo. O taimi nei, faatalofa atu i vaega i le mafuta mai, ui talofa e muamua mai ai le sponsor. Sponsor numera tasi e tatou polokalame, ae le i ai lava se mea o faatino. Pe a fai mai isi vaega, mai ia, mai ia Puaiganoa, Tuifaasisina, e fai mai mena ua uma ona avatu tupe e le alii na, ou te le iloa po o ai le alii, mai ua uma ona avatu i ai le siaki. Ia, faatalofa atu Tuifaasisina, faafetai le mafuta mai, 100%. Ia, pena foi ia Christina Brown, talofa i lua afioga, ia ma Veronica A. Sam, ia, le na matou, gata lava Veronica, na matou poe lona ono, lona 50 e pe lona ono, pe ia lona 60. I o i Samoa, na fai le 60 le tina lea Veronica A. Sam ia. Fai atu le 60, a la ua vaai ai faatoa 40. Ia, leaga e te tala mai le afioga ia Veronica, ia, te te mo tango e siaki pea lau faamatalaga le e fai mai. Ia, mea na iloa ai le alofa ma le agalelei o le Alii i tagata o le tatou foi vaega a. E te tele tausaga ae foliga laiti foi na iloa mai i na faamanuiaga nai o tatou tagata. E le faaaoga e Veronica se app. O le beautiful app lea ke na faaaoga e tatou, e le faaaoga Veronica le app. O le taimi nei, o le a tatou oo loa i le tatou big topic. Ah, pe, ia ua le faakasi mai. Faalogo atu ana nei la. Faalogo atu i fafo la ua o la e paka mai le tamaloa o Limutau. Ah, le ofisa le susuga foi le former policeman, ex policeman. Ia, a ua faapea la au ia, ai la la sau, manu foi o ka, foi le ka fiafia foi ta malolo ai, e tuu atu mai ai ia foi fesili foi, e le ua, e ko lei, o le alu faigaluega, o ia lona aso faigaluega nei. Ah, o te mea nei, ia, lea foi la koe tu atu ma le tauau o Tafaomalii polokalame. Le tatou big topic nei vaiaso, ia, a vaavaai atu muamua ia talatalanoa, ia, a kau ke le o polokiki, ia, se ta fakamuamua atu le topic lea. Le pei ona i ai ia le tulaga i le tatou atunuu o Samoa. I le, i se uso lea, se uso lea na ia fanaina lana uo teine. Uma lea ona fana lana uo teine, faapea a ia ia ua maliu. Ua iloa, ua iloa e le ia ua maliu, ia, o a foi nei ta fana loa, aemaise lava le ulu, ia po o le ao a famalii ma le tatou atunuu. E lavea loa le mea lea, na paga pe o le lima po o le vae, po o se isi mea, ia, a o le ulu, ia, o le ao lea e i ai uma i tasi lea o totoga a taua o tagata e ola e soifua ai. Faapea ea le tala na uma loa ona fana, ua iloa ai ia ua maliu lana uo teine, ia tago loa ia toe fana loa ia. Ia, o le, i lau loa i ai Tafaomalii, mau talofa e, e faamaise atu le agaga o le Atua i aiga na lua, aiga uma o sia uso, faapea foi sia tuafafine, ia talavou lava. O le tulaga i ai ituaiga mea faapea pe a ou tilotilo atu i ai, maumau pe ana pei ai se toe liliu le taimi, toe liliu le taimi foi lele, pei o se ata foi lele, a Tafaomalii, le ata foi lele la la oo le mea lela, ae te i ua toe liliu le taimi toe fai le isi fuafuaga. Ia ia lana taavale, basi alu i fafo, se i ou alu. Oso lana taavale, alu lana taavale, alu walk away. Peitai, ia, e le o le tulaga lena sa i ai, ua faatino lava. Ia, o lau vaavaai i ai, ia, masalo tailo i ai, ia, te faitioina lava nei mea o fana. Aua a faapea e leai se fana i Samoa, ana le tatala atu nei mea o fana avatu i Samoa. Se manu e leai se, e le, e moi lava ita le tama lea i lona uo teine lea Tafaomalii. Ia, ae pei na o le tasi le kui, pe kui atu, ia oso latou le teine, alu latou. Ia, e leai se mea o le a oti ai fua, ae peitai, ua fai o le ita atu ai ma le fana, ia, ua le, a ou te iloa foi se tamai fana Tafaomalii. Aua e le mafai ona toe fana e se isi se fana umi foi lele e masani ona fana ai povi ma solofanua oi lea ma puaa i aso la. Le umi ia, e le mafai ona e fana ia oe oe se fana umi. O se tamai fana ana fana ai, toe mafai ona toe fana. O lau lena tau mafaufau atu ai i le tulaga lea. A toe foi ia ma le aisa, ma le drugs, lea sa influence ai foi si uso sia. Faaopoopo ai ma le mea o le fuā. Ia faaopoopo ai loa ma le fana lea. Tusa ua i ai uma mea na o le tiapolo i i. Ua le mafai e si tama ona toe migoi. Ua tolu mea a le tiapolo lea ua i ai uma ia te ia. Foi tele o vaega foi faapea na under the influence ai ia i le uso a. Aua e le gata o mea faapena, ae masalomia foi le iloa po o ua fai si leva ona tagofia le ia le aisa a. Ia ma le maluaga foi ma tulaga i nisi fualaau faasaina aemaise o le ava malosi a. Aua i lau faitau o au ia i aiaiga o mea nei, aemaise le mea lea o le aisa, e umi loa ona faaaoga e le tagata ae alu alu ua motusia luga le ua le fai mai e faapaleni e le ita a. Aua o le mea a faapea i lau faitau atu i ai, a faapea e faaaogaina le fualaau faasaina lea o le aisa, e alu agai i luga foi lea o le e foi lea alu agai i luga e lagona le fiafia ma le tulaga uma, ua faalogona fiafia uma, ma faalogona fiafia uma mea tau mafaufau ma le tino. Ae a ova loa ae alu alu motu vogani, ona faapaleni loa lea e lou ita a. Lou ita la na e faapalenia ia le ova lea na ova muamua ai. Alu atu loa le ita matuai ova le ita. Ia, tasi lena tulaga lau Afioga. Ave ua e le o au se fomai foga. A o lau faitau atu foi gale i ai i le faamatalaga mai e le vaega. Ia, malie. O mo mea o side effects ma mea e ono oo ai le tagata na te faaaogaina le fualaau faasaina lau Afioga. Sa'o lelei ia i lau faitau na i ai, Kaulisea e te le i faia, a o pe au ia ai ni ai ni auga nga o lou faia. A faatalofa atu ia ia e foi le igoa ia Paulo Ioane le mafuta mai, mai soifua manuia lua vaa seelua, faamanuia le Atua, na foi Laurie Berry Ariel le mafuta mai gale i North Shore. Ui, sa'o lava le lika, fai mai e le o se ono, o lona 21 lona matou i ai. Mai e, se malo gago, o lou 21 ia sa o le nei lava e fiu e sue luga o le YouTube. Oi, oi, ah, e fefe ua leva ngai luga sa live. Ngai live, se mo ko share atu ia oe. Pena foi Laurie Perry le mafuta mai. Ioe, o le tulaga lena le aisa, a, ia, le, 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 e ala ona talanoa atu, ou te le iloa pe na aisa si tama pe leai, a, o lau tau masalosalo na i ai, e mafua ai na ita malosi le ita tagata, a, ona o la e influence ai foi se drugs, ia, te le iloa po o le, po o le a le drugs lea e influence ai. Ia, a Kalusia ia e le se drugs, ae pe na influence i lona ia, a lona ia fua, a, ia, ma lona ia ita i le mafua i le mafutaga, a, aemaise lava la le fana, a, o le fana lea ou te le fiafia ai. Mea lea e ala ai ona fai atu e taofiofi le avatu o fana i Samoa. Leaga o le tatou atunuu te faamalie, o le tatou atunuu e ese le ita leaga. A, e ita loa faatino loa lea mea, e le, e fai faalavelave ia o le tatou atunuu. E tago lava fai faalavelave tuga ma faapena. I la la aso, i aso i ua leva, sa leai ni fana. Ia, e tago atu ai le ala, togi ai le, a faapea se fana se taimi na, e fana oti ai na tagata, o le ala. Ia, tago atu togi le ala, ia na o le kae o le ulu. Ia alu la atu lena tagata, ia pe o le sapelu, ia tuli ma le sapelu, ia pe tipi, ia pe tipi lava pe alu le lima po o le a. A o le taimi lenei, o le taimi lenei, ua tele fana. O le mea lea ua tau le fiafia ia i le avatu o fana ia lea ua... E le gata la o le o le ni fana foi le pupuu, uumi. A lea foi ua avatu fana pupuu fana. Ua faigofie ona fana le tagata. Ua fana te fana fana. Ae sa mea sa i ai, sa manaia sa umi fana faigata foi lele ona e tusa e fuli mai lau fana, ua leva ona ou alu le atoa, vai umi. A o le mea lea ou te fai atu ai, ua leva ona maua e Samoa fana pupuu ia mea tau pistol. I, o ituaiga fana na i lau matau e faasa i totonu o Samoa. O fana ia ke saunoa ai lau Afioga Fuiava. O fana na aua sa i ai foi fana a le matou, o foi tau uncle sa i ai. Sa faaigoa la o le pukasi. O le pukasi le isi, o le isi fana sa faaigoa o le 12 mili. E pau na ituaiga fana lea ou te iloa sa faatagaina sa mafai o atu faalogo fai laisene. Ia e sao lau saunoaga e umi foi na. Fai sisi umi ae na fai faapitoa e le leoga o maumaga, faatoaga, ia aemaise foi pe a oo ina faamate se ia se ia puaa foi na tulou faafanga ia po o povi aua e pau lena o se auala faigofie e faapena ona tuu ai i lalo foi na faaaoga o fana. A o faiga e faapena ona faaumatia ai le ola o le mea ola, ia e faaaoga i faalavelave ma tulaga faapena i taumafataga. A o ituaiga fana la lea e pei ona e saunoa ai le masalomia sa, aua ou te iloa e sua e sao lau saunoaga, mo mea o tamai fana foi na e le mafai ona e nofo lava ma toe fana oe se fana umi e te umi. Lona uiga si tamai fana lea na faaaoga. Ae sa tele lava mea ia na ou faalogo ai, ia na tau ai foi toeaiina lea o Laauli i fana foi ia na avatu. Ae fai mai o fana e avatu e o fana foi na le mea tau o pisinisi a, se fale fana la na fai i Samoa. E na avatu ai la fana ia, e le iloa po o isi o fana ia na sao atu ai i le container fana lea na aumai na ou faalogo sa ua le faalogo. A e le e le ia, e le o se e le se mea la e leai, e le o se e le mautinoa lena tulaga. A po o fana a le a le na le na avatu po o fana leaga la e i ai le fana na sa matou o faatau mai le fana a le isi au toeaina na faatau la i le fale talavai le i a le New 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 Pharmacy. E umi la le fana. A, o le fa ma o piki mai le fana. Olo se umi e se mea ki ki alu afe le tau o le fana. O le umi la o le fana. E le mafai la ona e toe fana oe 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 ituaiga fana na aua na e e manatua okaoka ai le mea e i ai le amoki. A, ia umi oe le au ai lou lou lima. A, ia le te iloa le fana lea na faaaoga e le uso lea tamai fana. A, pau lena le tulaga i ou te le o fai atu foi la e le faapea foi na o fana ia na avatu e Laauli ma Leai, o isi lava, o isi lava tagata e avatu atu latou fana foi lele i container ma faapena. E avatu foi lele, avatu gaga faapena. Lea la e mafua ai le tele o fana i Samoa. Ia, le gata foi lea o le au faatau fana foi, ta taofi nei mea o fana aua ne toe faatau atu i Samoa. Ua lava ana o fana na pulutasi na na fai mai, tulaga na e tatau ona avatu i Samoa. Leaga pei ona fai atu, o le tatou atunuu o le atunuu e itagofie ia. Le gata i le ita itagofie, a o le fai faalavelave ia e le lava lona sai. E le aoga ni fana. E ita loa faatino loa, ia apa atu lava tago loa i le fana. Ia e toe, o se toe salamo nei, ia ua leai se aoga, ua maliu le tagata. Ia po, ia me tala foi lele masani ua masaa le ipuvai. Faatalofa atu ia Niko, o ka mo Niko gago le mafuta mai, soifua manuia le lua vaa selua, sao lelei saunoaga a le alii fomai, o le fomai. Ia o Veronica a Sam fai mai o pusa faga, ia o ia, lea la e pei au mai ia oe, ia, fai atu au ia e leai, e leai se tala, e leai se faamaoniaga o na tala. Pau lava lau iloa i ai, o le fana laitiiti, masalo o se fana na avatu i se mea o se container po o se pusa. O le ata ata itulagi sa ai Usami, faatalofa atu i aulua ma le polokalame nei afiafi, tai lava mai Niko le putasi ma le 12 ma le 16. Lei ke la kaka lei i mea o mea o fana. E na foi Isa Kavati Sanele manuia le polokalame, tai lava. Ia, whamani, tasi na o mataupu, pe iso manatu ala ka se. Ma koe whea ma se e tāua. Uma le mataupu, ta se e lisi mataupu. I whakalofa atu le uso ia Niko a, ua le uso kele koe vai vai masaluma. Oi, oh. O le uma koa aku ia lo uso nga ia Niko. Ma masaluma kalkal ngo o back and forth. Oh. Ma masaluma ia masalo ai wo sui lang sipi wa ka wa ka li koe peiloa ia ka li koe vai ia. Le wale koe whangalu. O whakalofa ki atu le uso Niko. Alofa. Ia faapena faatalofa pito atu i si au vaega ia lea ou te vaai atu i lau i lau live i ina lau afioga Tuiama. O le faatalofa atu i si ou aunty lea i Samoa le afioga ia Lucia Solia Sefo, lea ou te vaai atu o lo o faapea ona maimoa mai. Alofa atu mo outou i Tulaele. Ia faapena foi ona faatalofa atu i le uso lea mai le Paponaivi, o le uso ia Kiwai Atonio, Danny Atonio. Faapea foi ona faatalofa atu i le uso ia Solinuu Atonio mai Saleufi foi, o Fia Felice ia ma Apasali. Ia faapena foi muliaga Vaiutu Tofiga Sue o lo o faapea ona maimoa mai. Ia, faafetai faatasi mai. Ia pei o se faatalofa lena, a o le a o le mataupu lea e pei ona leaga na ala ona toe tau lou mafaufau i le taitai lea o le o le isi faction lea a le FAST. Ona foi lea na pue mai le o lau lau afioga foi lea na i luga lea, lea na pue mai ai ia le uso lea ua lea ua faapena ona maumau le soifua a. A pue mai la e fai mai ana puepuega ata ma ia ma le ma Laauli foi, ia ma nisi foi. A o loma lena o le faamasinoga, uma o le o le valaauga muamua lea na pue mai ai. Ae te i ua pa penga i aso ae ae sau loa le tala lea ua faapena ona ona foi ona maumau le soifua ua toe pule ai ia i lona ola a tulou le faafofogaaga a le atunuu. E le o atagia mai ai i ina ia uiga foi o tagata e lagolagoa le FAST. O tagata e faaletonu, ma o tagata e matua tetele lava faaletonu la e tupu i latou olaga. Ia o le fua la lea. Ia o le mea lena na ala ai ona alu atu se faamatalaga, ia le iloa po o faga o faga o pusa faga ia na tau ai le igoa o Laauli lau Afioga. A le tulaga la e i ai, ia leaga o faga ia sa, lea sa faamanino lava e le Afioga foi ia Laauli, o faga foi lele o lea e talia e Samoa. E masalo pe o faga o umi foi, ia o faga ia, ou te iloa, oi leai, fai mai o le faga e le se tala, faga. O le faga e talia e Samoa, o le faga lea sa faaaoga. Aua o lea e faalogo atu i le news, o le fana e lesitala. O la e lesitala i le Ofisa o Fana a Leoleo. O lona uiga la, e le iloa pe sao pe sese, aua o la e faataga i Samoa le ituaiga faga lea na faatino ai le faalavelave. Ae o lo o mautinoa tonu na tulaga. Ia, ae pei ua ala ona pue atu le ata o le uso lea, e le faapea o se mea foi lele o se ni mea tau mea nei tau polokiki palapala po o ni mea foi ia, leaga ma te friend ma le uso i luga o le Facebook. O lana post, e ala ona pue atu e au, ona o lana post mulimuli lava lena. Manatua le aso Lua lea na fai ai lana post lena. O lana post mulimuli lava lena na vaai ai lona tino i luga o le Facebook. ae tupu loa ma le faalavelave. E lea la na faamatala atu lava, o lana o lana o pau na o ni ata sa maua mai i le toe taimi lava lea e le i tupu faalavelave. Ia, ae le faapea o ni mea foi lele o ni faapolokiki po o ni mea, ia, o la foi galu ia e logoia ia tatau foi lele, a, faamalie ma le atunuu, e alu e lagolago ia ia Sogapealauli ma Lio, e lagolago latou. Ia, o mea na ia, o le lotu putuifa ia o le tagata latou ia ma le mea e lagolago i ai. Ia, ae foi ia i latou faapea, ui, oi, mo alu e lagolago ia, ia e solitulafono ma Faatalofa atu ia latou e mafuta mai i, ia e i ai ia Lua ma le Ifi, faatalofa atu Lua Vaaselua, ia lua afioga le iloa po o ni fana pulu vavae mai malosi aga tama tai a Loma le Ifi mafuta mai Apa Sale, talofa lua afioga from Las Vegas, ua le mamao me mafuta mai tagata lea atu faamalie o Las Vegas. Ma all right, M Fuiava, ia pena foi ia ma Rafe Tauumu Paulo, sole. Ka se pala o Oi, ka le o fe fe faiga ref ref o ia faapena. Pena foi ia Poinaoa Tuifasina Tuvao se o le mai le la kai masa a ke fai kau aku ia o ia mea lea ia tu ko kai ko kai ia ko mea le tamaitai latou ia o Tuifasina. Ai o ka o le sifi le o fai fai a nai ta fai mai oi o le kau wika man mai kai le Tuifasina fai mai ai kau loa si kama si o o Luaipou. Ia fai mai se le a ia le la pe kau wika mai Tuifasina. Hina on sai sai o te faapena o te nei. Ia o la tātou o le isi mataupu. Tātou o lo polokiki. Mo lo polokiki. Nanga o masalo atu tele o latou le finaunau mai. O le a tulaga o ista ua mafaufau polokiki sa. O le vaiaso lea, sa le tele ni tala i polokiki. Ma sa le foi ni news e sau. Wala sa i foi i le susuga le alii ofisa leoleo. Ia sa i tele mea sa ta maua mai foi ma aemaise foi le atunuu. A o le polokiki, ia, pei ona, ia, ua alu lenei vaiaso faamalie, pisa le minority, majority, fai mai o la e minority la e. Ia, ae o le mea lea lea sa, lea sa fai i le fono a le Palemene i le amataga, lea na taumafai e mai tagata, po o le a le mea o le a tupu ai o. Aua o le mea lena o lea na faatalitali ai, ia, aua o lea e iloa lelei lava minority le afioga i le Sao Faapito. Ia, ae sosoo atu ai ma Laauli e 20, sosoo atu ai ma le HRPP e 18. O le mea la sa tatau ona fai, o le Palemene lava, o le Palemene lava e fai ai mea uma. Sa tatau lava ona faatu mai se lafo, ia, e faatu mai e Laauli ma lana vaega. E leai se isi e faatu. E leai se mea la faatu ai fua e le HRPP, ia na o le 38 latou. Ia, aua e le atoa. Sa la pe faatu atu e Tuilaepa, ia, ma palota lea na o Tuilaepa ma le HRPP 18. O le a maasiasi lava le HRPP i le faatu atu nei lafo. Ae fai le palota, e palota uma lava le 20 lea i o ma le isi 15. A o le mea sa tatau ona fai, sa tatau ona faatu mai lava e Laauli ma le 20. Ua latou le toe faatuatuaina le faigamalo Fiame. Ia ona fai loa le palota. Mautinoa e palota ai ma Tuilaepa ma le HRPP. Ia o le iuga o lena mea, e le faapea o le a toe foi e fai faiga palota, aua o la e faavae. Ona fautuaina loa lea e le Palemia o le Ao o le Malo, e faataape le Palemene, e foi e fai faiga palota. O le mea la lena lea e fefefe ai, e fefefe le toa 20 lea. O le o le fai o le ou te faalogo atu i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa, o le manao ai, toe fai le snap election, faataape le Palemene ae toe foi. Ae le fefefe le toa 20 lea e fai. O le mea la lea ou te ita ai, o le o fai mai o o fai mai fai mai o le minority le pulea, a o latou lava la e mafua ai. E sao lelei lau saunoaga Tuiave, manaia tele lou faamalamalamaga o le tulaga lea i lou foi point of view foi lea i le mea la e tupu aua i lau faalogo matuai sao ma faamaoni ia lau saunoaga i le mea sa tatau ona fai ma le mea e tatau ona tupu. Ma le mea la la e fai nei e aemaise lava Ale ma Laauli ma Pe a o le toalua lena ou te vaai ai ua omai, ua le misi ona o ifo i luga o le i luga o le upega tafailagi, e faaali mai o latou lagona foi lea ma faitio mai minority ma tulaga faapena. Ae leaga o le isi vaega pei ona ta talanoa muamua, sa ave i ai e le Fiame le avanoa e fai ai le faaiuga pe o atu e lagolago ia, pe leai. A leai, ona o ese loa laia ma le faamalolo loa laia. A o le latou faaiuga la lea na fai, leai Fiame matou te le fia lagolagoina oe, matou le la o e lagolago ia King Pelo. Ia o le tulaga la, mea la ua oo ai, o la la ua nei, la la ua o nei ia Laauli, o atu loa laia, toe amata ona toe tauaimaa mai ia Fiame. Ae leaga ave e Fiame le faaiuga. A o latou foi pei ona e saunoa, o latou sa tatau ona faatuina le lafo, e faapena ona le toe faatuatuaina le Palemia. Aua o i ina e mautinoa ai ma sure ai foi le toe o e fai le palota. Ia au ia i lou mafaufau lea i ai, talosia ia, ae aua ne i taua faapea o se snap election foi lea faapea na o se election e foi. Aua ou te le o mailoa lelei po o le a le uiga o le snap election, aua o lou malamalama lea i ai, o le election faavavevave foi lea. Ae aua la ne i faapea o se election foi lea na o le term lea aua toe tasi le tausaga lea e totoe, ia ma nai masina o le paeaiga lea i ai. Ae ou te le iloa pe ono mafai ona fai ai se early election. O le uiga la o lau tala, o le a tuu mai ai loa i luma ia le election lea a fuafua e fai i le 2026. Ou te le iloa pe mafai lena tulaga, ae talosia ia, ae mafai ona tuu mai i luma ia le palota lena 2026. Ae aua ne i fai se palota faatupetupe foi lea faapea e faauma ai ia le... O le mafuaaga o lou talosia o lea tulaga, ia taofi ai le palaai o le 20 la a le FA. Aua e ala ona palaai e o e fai, ona o le mumusu foi lea faapea o lea na o le tasi le tausaga lea e totoe, e foi lea e kapa ai le latou pay la e pay ai latou foi le latou foi galuega faafai. E aveese ai o latou mafaufauga faapena, ae ia faamalosiau ai foi lea, e toe o toe fai le palota pe a faapea na e mafai i totonu o le Palemene ona toe tuu mai i luma ia le faiga palota lea o le 2026 agai i lenei tausaga po o le faaiuga o lenei tausaga pe a, taimi as soon as possible. Malo, malo, mase manaia foi. E faatalofa atu i se vaega lea faatoa mafuta mai. Ia, e fai ma faatalofa atu e faailoa atu ai foi le fiafia tele, ia, e ona o le tou mafuta mai. Malo lava. Ia, faatalofa atu ia foi le igoa ia, o le faatalofa atu ia Ela Moeva, pena foi ia Ape Sale, ia ma Tui Faasisina, ia, sao le soli, falavavale mea o tagata soli le palota i le tatou polokalame. Ia, pena foi Paseto Asiasi, ia, ma i seke a tatou manaia polokalame, bless, manaia tele. Mike Timaloa, talofa Mr. Gago lau Afioga Fuiava, lau Susuga Tufamalii, faamalo mo le polokalame, matou te manuia le weekend. Tai lava Mike pena foi. Petelo Ioane, mafuta atu i Samatau, Samatau alii le malosi le internet. O Miti Edward, tai lava Miti Edward mo le mafuta mai. Ilo Vanessa Favaonga, ia, le la mai Miti Edward, o le HRPP ia le Kalipo Samoa. Masalo toatele latou na tutusa le. O Tufaasina pe sa fefe ai punga ivi ai le kaonga uma e fai le sina Pena foi Loma Leifi e pala ai ia a Tufaasina malo pola Tufamalii Krishna Kelemete pena ia pea foi ia Iose o foi ia Tafa e Folini no o fai aku ia oe Tufaasina snap election o se paloka ua toe sui lona aso mai lona aso faatulaga faatulafono oi sao lelei snap election na sao lelei faailoa mai e le tamaitai. O o foi le igoa o le isi lea o Filipo Ulugia talofa i lou susuga mafuta atu i nei i West Jordan, Utah. Mao me mafuta mai malo Filipo Ulugia. Veronica Samia, palaai koe foi e fai le faiga palota na o le magagao o le 20 a le FAST e tuusao atu ia i latou le Palemene ae se i Palemia Laauli. Sao lelei. O Tuialetoa, malo tautua ia te lua uso. Talofa atu le afioga i le afioga i le foi ia Tama o le fale le mafuta mai, afioga ia Tuia le Toa. Malo lava Tuia. Ia, o tasi lena o news manaia i le vaiaso. Le sa maua ai le 50,000 a le tatou itumalo Safata, ia, mai Saina. Ia, malo lava. Masalo e tele foi nisi latou avatu. O Vila Ed Malo Stui mai uta, malo Vila Etimani, faafetai lava ia Iosefo, o se ke makopa o le malo mafuta atu mai nei kāgaka. Faafetai lava Iosefo, ono Iose, Vila Etimani, malo a Stui mai uta, i sa ola. Iakopo le malu mafuta mai nei Kanata, Viliamu Leului, talofa Mr. Hao, talofa Tufamalii, kakau ngā alu se iso o lua i le palotu Sogafou. Evile Solomona, malo lava mo le polokalame, mafuta atu nei Aukilani, Niu Sila, faafetai lava Evile. Ia pena foi Iose o faia tafa e folini ku pepelo, taka e ika me au. O ka Iose. Faalua Kolia, manuia le afiafi, manuia foi le polokalame HRP kali uma o le case, faafetai lava. Ia na, ui fai mai ai Iose e ku'u atu pelo, ku'u le pelo. O le tulaga lena, o le mafuaaga, e sao lelei le isi comment lea a Veronica. O le mananao ia i le press conference lea na fai a Laauli ma Ale ma le vaega. E mananao, e aumai le isi toaiva la i o, o lea na mananao, aua o lea o nei lea na fono ai ma le toaiva lena. Ou te le iloa pe na taunuu na fono pe na o atu i ai le toaiva. E mananao e o atu le toaiva la i o, 29 ai loa latou Famalii ma le tatou atunuu, ona Palemia loa lea, tuulima atu lava le Palemia. Tuulima atu lava le Palemia ia Laauli, Palemia Laauli, ma le toa 29 lea. Lea la na pe fai nei le fono, e o atu ai le toaiva lea i, a o lea ou te vaavaai atu i luga o upega faitafailagi, e le i ai se toaiva na o atu. Ia ma le i o atu foi ma le isi toafa, taga le toa-16 latou sa i ai. Ae le mafai. Afai foi e o atu le toaiva lea i o, atu Famalii. Afai e o atu le toaiva lea i o, e le mafai lava, e le mafai lava ona sui ai le na tuu atu faapena le Malo o Samoa. Ia au ia, mau pe ana pe mafai. Ia o leaga o le faavae la i ai, aveese loa le Palemia, o le Palemia e fautuaina le Ao o le Malo. Ia, e le mafai ona avatu faapena e le Palemia se faigamalo. Ona o la e faaletonu, ona pei o la e lelei, ae Famalii, pei o la e lelei lava le va o Fiame ma le toalua 10 lea. O la e lelei lava latou va. O la e fealofani, aua pei o la ua gasegase Fiame, faapea loa Fiame, ia, avatu loa le Palemia ia Laauli, e mafai la le mea lena. A o le taimi nei, o lea e leaga le va, o lea e matua leaga le va, o lea e o le isi 15 i o, ae o le isi 20 i o. E le mafai la ona tupu lena mea. Tusa la, e ui foi ina o atu le toaiva lea i o, e ui lava na o le toaono lea e toe i, ae alu atu lava Fiame i totonu, faamavae, ua la i le faavae o Samoa. Faamavae, fautua le Ao o le Malo, faataape le Palemene, ae o toe fai le faiga palota. E le mafai lava la, e fai mai lava Laauli o faipule ia e toaono lea, lea ua leai ni latou pati. Ia, se i uma foi o faamatala atu, se i avatu ia Famalii, se i uma ta oo atu i lena laupapa latou ia. A o le tulaga la e i ai, pe o atu lava le toaiva lea i o, 29 ai latou, e le mafai lava ona tupu lena mea, ona e faaiu mai lava, faaiu mai lava ia Fiame, Fiame, fautua le Ao o le Malo, faataape le Palemene, toe foi e fai faiga palota. Manaia le Tulafono lea pei ona talanoa ai Fiame, lea e puipui ai ia, puipui ai le Palemia. Ia, o ka le iloa po o le a le mea ua finau ai ia Laauli ma ia ma le latou foi pito. Toe taumafai e toe tauanau mai ia le iva lea ua o lea ua sua lea ua tau i lalo o le vaega lea Fiame a. Aua pei lava ona e saunoa Fuiava, po o fea e fetosoa'i ai le mataupu lea, e iu lava i le toe o e fai le palota. Ae te iloa la ku masalosalo a Fuiava, masalo o lea e taumafai lava ia Laauli e ia faapena ona avatu pea le nisi toaiva lea e faatoatele ai ia latou pati. O ke loaga la e tilotilo mamao lau masalosalo le masalo la e tilotilo mamao i le isi palota le isi ia o le latou vaega i le palota. A la ua o toatele foi gale e ono maua ai se tali fiafia i le faaiuga o le palota aua o la e toatele latou la e o. Aua o tagata foi laga faapea ona manumalo mai le palota i tausaga lea ua mavae. Tusa la o lo o i ai foi gale le a foi, o lo o tele le le a foi, le mautinoa o le ono toe malo i le faiga palota 2026. Ia te au ia pei o le agaga lena la e vaai agai i ai ia Laauli ma le latou foi vaega po o 20 le i ai, e aua ne i give up ona le toaiva lea, ae aumai pea i totonu, ia mo le fuafua mamao la le isi faiga palota e oo atu ai la e mauaa ma malosi foi le latou pito. Aua o le tulaga ia faapea e avea Laauli ma se Palemia faafuasei, pei ona e saunoa Fuaava, e le e le tupu, e le mafai ona tupu lea, e tatau lava ona toe fai le palota. Ona faatoa toe sui uma ai laia o tulaga uma ia. Ua faapena foi ona ua leva ona pesepese mai ai le tama taitai le afioga ia Tuilaepa Sailele. E faapea foi ia le afioga ia Fonotoe ia ma le afioga ia Lealailepule ma nisi foi o faipule a le HRPP, ua leva ona latou saunoa mai foi, ia faamalamalama mai tulaga ia lau afioga Tuilaepa. Ioe, o le malamalama ia o le tulaga lea, e le mafai lava, e pei foi ona vaavaai atu i ai ia Viliamu Leului, fai mai e tatau ona faamalamalama mai i lo oulua le tulaga o lo o i ai Laauli, ma o le tulaga lena ua tele ai mea tutupu. Ia, ioe, o le e leai se isi e malamalama atu nai lo Fiame ma Tuilaepa. Lea e fesili, sa fesili atu ai lau tusitala ia Fiame, o le a se fofo o lenei mataupu? Le mataupu lenei. Ia, ae tali Fiame, o le fofo lea sa la sa fai mai ai i Tuilaepa. O le snap election, o le fofo lena. Lea la e faatio mai ai ia Laauli fai mai e tele tupe e alu ai. O a pe fai mai Laauli a pe ni tupe Tuilaepa e fai ai, se manu e, why not? Why not? Ae manatua lelei, afai o i, o le mea le e saili ai le amiotonu, saili ai le filemu o le atunuu, o le snap election, o a tupe e alu ai? Faatino. Faatino pe afai o i e filemu ai le atunuu. Aua o lea foi fai mai, lea foi manao e avatu le toaiva lea. Leai, o le toaiva lea avatu foi lele le manao ai. O aku, ona faatonu mai loa la le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua i ai le majority lea i 29, aua o lea ua maua e latou le majority. O le mea lea e manao ai ia Laauli e avatu le toaiva lea i o. E ui lava e leai se isi o toe fia alu atu i o, ia o ai la toe fia alu atu i ai, o lea sa lau i le isi press conference lea na fai, lea na laulau mai ai le faalata. Lea na lau le faalata o nai toaiva lea, faalata o le mea o le manao mea, ia manao tupe, manao i tofi, manao i tamaoaiga. Lea ua ala ai ona o i o i le itu a Fiame. Ia a tau loa le mea o le manao tupe, manao tamaoaiga, ia o ai se isi o le a toe fia sau ia i i pe afai e laulau atu ia i se isi o le faalata, o le mea o le manao mea. Pe loa le toaiva lea e le toe foi mai ai. Mea la tumau ai o le toaiva lea. Ia ma faaauau ai pea le faigamalo, seivagana ua faatu se lafo i totonu o le Palemene, ia le vaega e 30 lea ae le mananao foi e faatu. A le pau la le mea lea ou te vaavaai atu i ai lea e tau faafaigofie ai nei, o lea o le a o ia le HRPP, pei ona faatalanoa mai Tuilaepa, o le a o e ave i le faamasinoga. Pau la lena o se mea foi lele e tau manaia la i ai, e faatonu mai loa la le faamasinoga po o le a se tala a le faamasinoga, faapea mai loa, vaai, faatonu mai ai o, faapea le Palemia, faataape le Palemene, ia ae fai le faiga palota. Ia pe faapea mai foi, faaauau ai pea, faaauau ai pea e oe Fiame le, ia le Palemia i lenei taimi, seia oo faiga palota le aso. Ae se i lau atu ia le toatele lena, o ka se toatele lena se manaia lou lau atu e oe. Amata mai ia, ia lea, na, Ia Kupu E faatalofa atu i lau susuga ia Kupu le Malu, Viliamu Sila, o le afioga ia Tuifaasisina, faafetai le faamalamalamaga mai o le tulaga o snap election, lea ua ta malamalama atu ai i le tulaga lea Tuifaasisina, faafetai lava. O Viliamu Leului, Jose Ofoia Tafa Erofilini, faatalofa atu Jose, Faatalofa atu Iose, o Misitia Alefaio, o Peter Lauti, Vena Fono Anau, Faialaga Palesoo, Tony King, ia ua le mafai ona lau atu isi komiti ou te vaai atu o tagata la e ita mai ia maua a la e lau atu lava lou igoa. Ai, e le toe fai ni tata i le tou aiga. Faafetai lava Tony King, pena foi ia vaega uma na mafuta mai. Ioe, o le tulaga lena lea e manao ai ia Laauli. Ia, e, ioe, ia leaga lea o oe, o le tena oe, sao Peteru, o oe, o oe, o oe la fai lau tala. O au le la fai tala. Ia. O lona uiga o le mafaufauga lena ia ia Laauli ia. E fai si sia foi, si far-fetch foi lea o ituaiga mafaufauga faapena aua o ni mea e le mafai ona tupu a, pei ona faamalamalama mai pea ia sui usufono o le HRPP aemaise o le tama taitai e le mafai ona tupu lena tulaga leaga o lo o i ai ia Tulafono Faavae o lo o puipuia ai le Palemia i totonu la o le Palemene aua e le pei Palemene o Samoa i le Palemene o Niu Sila. O Niu Sila foi e ese foi ia Tulafono Faavae a Niu Sila. A alu atu lava le pati e faamalolo le Palemia, ia malolo le Palemia i totonu o le pati ae select le isi latou Palemia fou. Faapena la le Constitution a Niu Sila, e ese mai la le Constitution a Samoa, e ese foi le faiga o Tulafono Faavae a Samoa. Leaga ua tau silafia e le atunuu, aua ua leva ona saunoa ai foi le mataitai ia Tuilaepa ma sui foi o le HRPP. O le isi la vaega lea aua lea na saunoa ia Fuiava i le tulaga o le mea la ua oo i ai, la ua ave i totonu o le HRPP i totonu o le Faamasinoga. Ia se auiliiliga ma se toe faamalamalamaga, o le minority lea e masani ona tomumu ai ia le vaega lea Laauli ma Ale ma le latou foi pito. Aua na o le pau lena o le latou mea la e fai, o le faitio ai foi lea i le minority lea, ae le o faatino se tulaga foi lea e fai ai se fuafuaga foi lea. Pei la o le mea lea ua fai e le HRPP, la o le a o le HRPP e ave i totonu o le Faamasinoga e faamalamalama auiliili po o sao le sao tonu. Aua o lo o i ai foi le isi, o lo o i ai le isi maga o le tulaga lea, o le isi mea la ua faamanino mai i tusitusiga a le Afioga i le Tama Taitai ia Tuilaepa, o le a faapena ona withdraw foi lea, o ese mai ia sui uma o le HRPP. O se faaiuga lea na fai e le caucus a le HRPP, faapena ona withdraw mai ia latou sui o le caucus, faipule foi o lo o i totonu o Komiti foi lea a le Palemene, ona o lo o i ai le talitonuga, pe leaga ua uma, ua tele tatou faitau i le tulaga ma tatou malamalama ai. Ona o lo o i ai le talitonuga a le caucus a le HRPP, o lo o soli faavae ia le tulaga lea, aua o lo o totonu o le Tulafono Faavae po o le Constitution, e tatau ona command e le Palemia le majority. A o le mea la ua tupu i totonu o le Palemene a Samoa, ua le o toe command ina, e le o toe mafai ona toe command ina e Fiame le majority, o le minority la ua command e Fiame. Fai mai la le mau a le HRPP, ma o le tulaga foi lena o lo o i ai ia Tulafono, e soli faavae, o la e le o tusa ai ia ma le Constitution foi a Samoa, o lo o soli foi lea ia Tulafono Faavae a Samoa i tulaga ia, aua e tatau lava ona i le Palemia ia le majority foi lea, o le upu la e faaaoga, o le command, o le uiga o le faatonuga, o mea e tatau ona i lalo o le faatonuga a le Palemia, le majority o le Palemene. O i ina e mafai ai ona, ou te iloa o i ina e mafai ona smooth ai le run ina o le Palemene, o le i lalo o le vaavaaiga po o le pulega a le Palemia, le majority ae le o le minority lau Afioga Fuia. Malo, malo lava. Ia, na, tasi na o tusi foi o le faatonu a le susuga i le Taitai o le HRPP, lea e faa-Samoa atu e le susuga ia Faumali'i, aua o lea e faa-Palagi, a o lea e faa-Samoa atu, faafetai ia Faumali'i mo le faa-Samoaga foi o lena. Aua o le faa-Samoaga lena, o le tusi faatonu, a. Ia, o le O le editor, faa-Samoaga o le editorial. O le tusi a le Afioga Mataitai, le na ave i o le media, aua e tele ina publish mai e le Observer ma le HRPP. Ia, o le tusi lena lea na faailoa ai se finagalo faatalofa atu ia Christian Polu, faafetai lava le mafuta mai Peato Faoa, ia faapena foi ia Tony King, ia ma Faialaga Palace, oi, ua manatu uma ia. Ona foi ia Tosinitino Palenapa Petelo, ia ma polokalame Mataafa, ui lava Mataafa. Mataafa. Mataafa le mafuta mai, Mataafa Lim 36, malo lava mo le lua faasoa, faatalofa atu Mataafa na lo mafuta mai Samoa. Na foi ia Tuifaasisina lava lea mai ia Kristina, mai alofa mai ia oe Kristina, mai e ia ua lau sponsor lea. Oh, mai ua manga avatu foi le siaki mai ia Rob Tusiga, tai ale mafuta mai Rob Tusiga, a mea lea ua i ai Judy ua uma koe ngā pesto ua alu faaninta loa ma le mea, nga ua alu ninta ia ka leo o Rob Tusiga ali. Misitea le faio o le faifetai mafuta mai ia le ata ma le tamaitai loa Tuifaasisina. Ioe, o lea tau faailoa foi le susuga ia Laauli, fai mai, ua ala ona mafua le tulaga lea ia Tuilaepa, ona o le fono a le Komiti o Tupe. Lea foi na faailoa foi ia le susuga i le Taitai o le HRPP, le latou fono lena, e le sa atoa atu ia le numera a le HRPP, ae le atoa atu le numera a le FA. Fai mai o la e malaga le isi tagata e le o i ai. Ona matua le fono le, e tatau ai ona filifili le latou Taitaifono. Matua le tasi lea komiti ese ma le power, komiti lea o tupe. O le sa Taitaifono ai le susuga lea ia Faleomavaega. Faleomavaega la le ua Minisita o Minisita o la fai mai i Faleomavaega. O Minisita. Ae o le Sui Taitaifono la o Alofa. O le igoa matai o Alofa, o Alofa. Alofa lea i le HRPP, le sa malo mai le sui o tamaitai. O le mea la e tatau ona fai loa le palota, tatau loa ona fai le palota, aua fai mai la e toatele atu sui o le HRPP sa i ai, ae toalaiti le FA. Tatau loa ona fai, tusa lava pe le atoa atu sui. Aua o le mea ia o fono a faaaogalii ma le tatou atunuu, e le tau faatalia fua. A ua le alu atu lava le tagata le, e leai se mea o le a faatali ai fua le fono. Afai loa o tagata lava e i o, e tatau loa filifili ai loa latou Taitaifono. Ae musu le alii lea o Onosome, le alii lea sa Minisita lea ua tuli Fiame, manao se i omai uma le latou vaega, se i omai uma le latou vaega faatoa faataunuu lea o le fono. E manao lava Onosome ina ia, o alii ma le manu, talofa e Christian, sao alii ma le manu, a o Faleomavaega ia, tau oti taua igoa o tagata, alii ma le manu. Fai mai la ia Tuilaepa, e manao lava Onosome e aua le faia le tulaga lea o le filifili le Taitaifono, e manao e faatali. Ia ona keva ai laia, matua la keva loa, o lea la ua le faataunuu ai loa ma se fono, o la ua le atoa foi ma tagata e afai. O le mafuaaga e leai ona o le manao lava le alii lea o Onesemo ia Taitaifono se isi o latou, ona o le totogi. Ia, o le tupe, tupe, aua e tele atu le totogi o le Taitaifono. E le manao la e tele se totogi o se HRPP, ona o latou la e tumalo. Ia a tumalo la e 20 o la e i tua o le na o ese. O nei lava mea o tupe. Ma le mea, ia, manatua o le Taitaifono, e leai se uiga o la e fono uma lava latou i mea uma o lea e fai ai le fono a le Komiti latou. Ae mafua ona alu ese ma musu ona e manao, a ia manao e Taitaifono, e manao e tele lona totogi, aua e tele le alauni o le Taitaifono. Ia toe tele foi le power foi le faatonu atu ai le tagata ma le tagata. E o le tulaga na, tulaga na, lea la ua le toe fiafia ai loa ia ia Tuilaepa. Manatua la, o le mea lava lea la fai ai ia. O lea la fai ai lava lenei mea. Ua le toe i ai lava se lelei o ni mea. O uiga ai ka lea talu, ka lea keva, ma atili faale, ua le toe i se uiga. Ma ua e le toe faalogo latou i o le foi se power le Palemia latou e faatonu mai ai latou e tatau ona i le fono lea. Lea la tusi ai loa ia le ia Tuilaepa, e le toe i ai latou ni fono. E le toe aoga toe i ni fono. Ah, o le tulaga lena. Ae o le toe faapai atu ai i le mea lea lea na toe fai mai ai ia ia e foi le igoa ia Laauli. O la e follow lava i le o le toalima lea, Fiame, ia ma le toalima Minisita lea ua tutuli. Ah, ua leai ni latou pati. O uiga afai e leai ni pati, e le tatau foi ona toe nofo i o i le Palemene. Aua o le mea lea e fai mai ai, ua leai ni latou pati. Ia, ae manatua lelei lava, E ofo foi tagata sole le faitau o le Tulafono. Oh, Tulafono a le a foi a le Ofisa o Palota. Oh, le fai mai le Tulafono. Faatoa avanoa lava lou nofoa i le Palemene, a Famalii ma le atunuu. A ua e faamavae. Tara. Oti ona o se uaea, le uaea ma se'i le uaea, pai le se'i a mea le uaea. Le se mea na se'i, na se'i mea tagata. Pai lava o se mea lea o se mea le ua taunuu ai le tala foi lele a le Afioga Tamaitai Palemia ua se'i ma le aa. No. Ia o le se'i ma le aa lea na se'i. Le tagata na se'ia ma le aa le le o mafua i le o Ia e toe faatalofa atu i le tatou atunuu, toe faamalulu atu lava ia ona o tulaga foi e pei ona ia ia ae pei lava ia o le ko fesili ke le pe pe ia Sorry. Ia, ae te faatalofa atu atunuu, faatalofa atu vaega lea faatoa mafuta mai ai ia Christian Polu, ia faapena foi ia Faustina, ia Siavana le Maoi, ia faapena foi ia Rob Tusiga, ia ma o nisi vaega mafuta mai, ia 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 latou uma lava na, o taimi nei, latou faaauau polokalame pe a taunuu mai le tofa e whanga. Na latou e pisi, pisi vaega lele, i le latou foi ofisa o la e fai ai latou galuega. Ia, o le fale nei, o le mau ofisa lea i totonu. Le ofisa o le faasalalau, ia o le ofisa o le au call center, o la e fai isi itu call center. A lea la te, o le iloa le mea gagata ai ta polokalame. A, o le iloa po o fea le gata ai ta polokalame. Ae, o le mea sa gata ai, o le Tulafono o le Ofisa Faiga Palota. A, manatua le fai mai ia Laauli e, ia ma le latou foi vaega. E faatea loa ia i sui ia a whamari. Ia, ua le toe i ai se pati, lona uiga e le toe i ai se latou avanoa e nofo i le Palemene. A la e fai mai le Tulafono o le Ofisa o Faiga Palota, faatoa avanoa lava le le a foi a le seat ia po le ua vacant le seat po ua le ua avanoa le le nofoa a le sui lea, pe afai e faamavae, faamavae lelei ona withdraw mai lea, ua alu ese mai i le vaega lea a le HRPP, po o le mea fai atu uma ma Alevena ia ma o ese mai ae o loa i o le FAST. Pau lava lena o mafuaaga e o ai toe foi e fai latou faiga palota, ona ua o ese mai i faamavae toe o i le taimi lava lenei o lea e fai le Palemene, le Palemene le a foi a le fai lava le le Palemene le term lenei le alu. A o le mea le le fai mai le vaega, a o le mea lea na tupu i le ia le Fiame ma le toalima lea, e le i faamavae. Nobody resign. Nobody resign. Terminate uma latou, tutuli uma latou e Laauli ma le 30 lea. E le o i ai la i, e le o i ai i whakamārii i le le faavae a le tatou atunuu ma Tulafono a le Palemene. Se tutuli. E le o i ai se tutuli faapea, a tutuli loa oe, ia ona e toe foi lea fai lau faiga palota, ona e toe avea oe ma faipule. Leai, pau o le mea ia o le faamavae. O le mea la lena, lea la e vaivai ai lava le fai mai a le Pati, vaivai ia. Ona fai mai lava latou ia e sili atu latou, e sili atu le malosi o le Pati pe a tuli. Leaga e le o i ai se tuli i le Tulafono. O le leai o le faamavae, faamalie. Fesoasoani mai i le tulaga lea. O le mea lea sa i foi ia ia Tuuu ma Ale, ia aua tasi lena tagata la e tele ina faaalia ia finagalo foi i le mataupu lea. Ae leaga ua te silafia lelei lava le mea na oo ia laua, ia latou toatolu le three amigos foi lele na faapena ona faamavae mai le na tutuli ia, na tutuli mai le HRPP. Yeah, three, three amigos. Yeah, three amigos. E le tutuli, na faamavae. Yeah. Na faamavae. O mai loa ia, na o mai fai mai o la la oi, la o komiti ane o le pasta, pule i tau le HRPP na fai atu e le faapena le faiga o mea o le faavae o Samoa, a ua fia o le FAST, pau le tali ko ua toe fai palota. Lea lea la galai, ko uma latou ko ko fai la palota ko mai loa le ko mai loa la ia ko nofo mai o totonu o le FAST. Pei o le mea lena o la e iloa lelei e lau vaega na malamalama i ai le FAST. Ou te le iloa lelei po o a mea ia e taumafai e fai i le taimi nei, o a ituaiga tulaga ia e taumafai e fai. Aua e pau lava le mea lea e pei ona saunoa atu ai Fuiava, pe leaga o le mea lena o la e maua i i, faapea ia faafuasei ai ona filifilia le latou Palemia ma fai ai latou ma le Malo foi le Malo fou i totonu o le Palemene Samoa. Ina ua filifilia la au e fai ma Palemia, ae le iloa pe Sui Palemia ia, ia alu a pei o laua na ia ma le pati lua foi a latou ia, pe o se latou faamoemoega foi lena o lo o i ai la. Ae pei lava ona saunoa atu pea ia Fuiava ma ou fai atu, o se tulaga faapena e le mafai ona tupu. E aunoa ma le toe foi faiga palota i lalo o le fautuaga a le Palemia i le au Malo e faataati le Palemia ma toe fai le palota. O le fai mai se vaega fai mai e tusa le tuli ma le faamavae. Ia, e se mea la ia le lava sii tino te muliaga e tusa le tuli ma le faamavae. Ia, e a faapea la i ai le aua le mea lena lea na fesili atu ai Maina. Maina lea le isi foi sui faasalalau le o le isi foi faatalanoaga muamua. E sa fesili atu ai ia Ale. E fai mai Ale, e le toe se pati, e fai atu ia Maina. She can resign. She can resign. E fai mai Ale, o maua o matou lea na o atu i o, pau lava le mea lea na tuu mai i luma. E toe foi e fai ma faiga palota. Ia, fai atu e Maina. Because you resign. But she didn't resign. E le resign ia Fiame. E le resign ia nisi toalima lea. O lea la e tau faamalamalama atu ai Maina ia Ale. A o fai mai, resign or whatever. Sack! Ia, ke le iloa, ai, ia se na upu i totonu o le Tulafono, o le sack, terminate. A le pau le upu la i ai, o le withdraw, ua faamavae. Resign, e, o le resign, withdraw. E alu ese, alu ese, lava le atu faa-Palagi. Tau faa-Samoa, ia resign, withdraw, faamavae ma alu ese. E le i ai se mea se tau o se tuli. Fai mai, a tuli loa oe i le tou pati, ona le toe i ai lea o sou avanoa i totonu o le Palemene ua avanoa. Leai, e le i ai se tuli. Pau le mea la i ai, faa-resign, faamavae, mea lea sa tupu i le toatolu lea. O le faamaoniga o lau tala lea, o lea sa tuli Laauli e le HRPP i le paeaiga lea na uma atu nei. Tuli Leatinuu e le HRPP Atuamalii. O le fesili la ia oe, le silasila mai, na toe o le vaega lea e fai latou faiga palota. E toe alu se Leatinuu ia, na nofonofo lava la ia le tutoatasi lava la ia le o ia ia. E feoai lava la ia ma Olo. Faapena foi Laauli. E taofao ai foi Laauli ia i le va lea. Na fai ana ia, fai ana ia mea. Faatoa alu lava Laauli e fai lana faiga palota, lea sa alu ai, ina ua fai le mea foi o le afi foi lea. Lea sa faamavae mai ai la ia lea. Faamavae mai lava la ia i totonu o le Palemene. O lea sa faamavae. E le faapea na tuli e le Palemene faamavae. E ui lava lea na fai mai ai ia toeaiina o Tuilaepa, sa i ai le avanoa. E i ai le avanoa ae leaga ua tulai Laauli ma pese i fafo ma le Palemene. A sa i ai le avanoa e toe faamagalo ai. Mafuaaga la na na ala ai ona toe alu Laauli fai lana faiga palota, ona ua faamavae mai le Palemene. Ae na tuli, ua leva ona tuli e le HRPP ia le toalua lena. Leai ma se isi na alu, leaga e le mafai. O le a alu lava pea e fai faiga palota, e le i faamavae, o la sa tuli. Pena foi la ia le tulaga lea i Fiame ma le vaega ma le toalima lea. O lea foi ou te faalogo atu Faamalie, o lea foi la la tutuli le isi toaiva lea. O lea foi la tutuli le isi toaiva lea ona o lea e le i o atu foi. O le mea e tasi. O le mea e tasi. Pe tutuli foi le toaiva lea, e le mafai ona aveesea e latou tofi faipule i totonu o le Palemene. Tumau lava, tumau lava latou tofi Minisita, mea uma faafaipule tumau lava i totonu o le Palemene. O le latou lava pati ua tutuli ai. Ia o se toe faamalamalamaga la o le mataupu lea. Ou te iloaga o le tausaga foi ma le fuafuaga o le Tulafono Faavae, e le o talitonuga fai e le tofa ma le utaga loloto a. Tuaa foi na latou amata mai le Malo Samoa. Ia oo mai foi i vaitaimi o le HRPP latou ia sa o e lou talitonuga sa ave i ai le tofa ma le utaga mamao a le Palemene o Samoa i lalo o le taitaiga a le HRPP na fai ai Tulafono faapena ona faia ma puipuia ai ia faipule foi o lea na tofi mai e itumalo. E le i faapea o ni faipule na tofi i totonu o le Palemene ma faapea o fai faiga tofiga a le Palemene ona maua ai lea o faipule. O faipule ma o faipule ma filifilia e o latou itumalo. E i ai la lou talitonuga, o a mea e tutupu i totonu o le Palemene, fetulinai pe po o le a le tulaga i ai, at the end of the day, e le mafai e le Palemene ona aveesea o latou tofi faipule, latou tofi faipule, leaga e le i filifilia e se Palemene o tofi faipule, ua filifilia e sui palota o itumalo taitasi e tutu mai ai tagata. Lau matau atu foi la i le Tulafono, e le o faapena foi la le faiga o Tulafono faavae Samoa. O la e lava puipuia foi faipule ia, mai o latou aiatatau faafaipule a puipuia ai ia aua o le HRPP o le pati e tumalosi le human rights a le aiatatau o tagata soifua. Ia lea foi la e puipuia ma malupuipuia ia aiatatau faipule a faipule taitasi. E la le mea lena la e taumafai lava ia le toa-20 lea, taumafai e taumafai e ave i ai le latou power pe e latou te control ina le tulaga lea. Ia ae le mafai ona latou faamaloloina ia le toa-15 lea, o latou tofi faipule mai o latou aiatatau foi ia, na tau ai i totonu o le Palemene, e tauave o latou tiute ma faiva sa filifilia ai latou e sui palota o latou itumalo. A faapea nei o ni tofi faipule lua sa faapea o filifilia i totonu o le FAST, keiloga e faigofie lava mataupu. Ae o mataupu o sui faipule nei ua tofia e sui palota o latou itumalo, ae le i tofia i totonu o le pati. Po o a la mea e tutupu i o latou tofi i totonu o le Palemene, ia e le mafai ona aveesea ai tulaga o latou aiatatau ia pei ona keiloga o le HRPP na tumalosi lava e fai ia aiaiga nei, puipui ai faipule aemaise o le Palemene. O lenei tulaga la i aua lea foi e toe vaai atu i le ia i saunoaga foi a le Afioga i le sui usufono a Ale, fai mai o le Tulafono lea sa fai e le le mafua ai ma le Tulafono lea e le power le Palemia e le mafai ona aveese ia mai le Palemene, e avea ese lona tofi Palemia. Seiloga lava e faamavae, fautuaina lea o le Ao o le Malo vagana e i ai lava ma le mea lena, le mea mulimuli lena. Fai mai o Tuilaepa sa faia. Aia, a o le Tulafono na tusi i le 60 tausaga talu ai. O le mea lena e le i taitai ona faipule se Tuilaepa. Matua taumai o tagata e tusia le Tulafono. Ona o le Tulafono lea, e taumafai foi e puipui ai tagata. Lea foi na saunoa ai lava Tuilaepa. O lea na saunoa ai lava Fiame, faafetai i lenei Tulafono e puipui ai ia le Palemia. Aua a faapea e leai se Tulafono lea, lona uiga afai lava e faiteni lava le Pati latou ia, pei la o le tulaga lea, afai e fai atu le Pati i le Palemia e fai le mea lea ae le manao le Palemia, ia faiteni. Ia pei la o le mea la lea, faiteni loa le toa-20 lea, ia faatea le Palemia, lona uiga e tea mai lava e faigofie ona tea. Ae faafetai i lenei Tulafono, lea e matua malupuipuia ia pei foi ona faailoa Faumai. E malupuipuia ai le sui usufono, e malupuipuia ai foi le Palemia. E pei la, e pei o le mea lea, lona uiga, o le isi mea, afai la o le tulaga lea la i ai, a mananao lava le Pati e tuli le sui usufono, o uiga e le toe se aiatatau a le sui usufono Faumai. O uiga pei o le mea lea e mananao ai Laauli ma Maale ma le vaega lea. E tuli loa oe, e le toe i ai sou, e le toe i ai sou avanoa i totonu ua leai sau pati. O le matua le fetaui lava o lena tulaga. O latou lava mafaufau, o latou lava manatu. A lea e sau le faavae, le faavae ma le Tulafono o le o le o mea o faiga palota, matua puipui lava se sui usufono. Seiloga lava e faamavae. Se mea faamavae lelei, malie lona loto faamavae, ae afai e tuli, e sao ai la ia le afioga i le Minisita o Leoleo. Ae fai mai, seiloga e o ese latou ma le pati, pe a faamavae lava latou, ia ma se poloaiga mai o i le faamasinoga. O le pati la, la e sao foi la Faualo. E tatau ona o le pati a Laauli ma le 30 le, e toaono le i o i le faamasinoga. Ina ia aumai ai se faatonuga a le faamasinoga, e pei ona fai atu ai Faualo, e le mafai ona o latou e fai e leai ni latou tupe. E o Laauli ma le 20 le, ave latou i le faamasinoga, fai mai e le faamasinoga, fai e le faamasino ai latou. Avatu le mau a i, ua ala ona tutuli, ia ona ua le fono, ua le mai fono. Fai atu le isi toaono lea, ua ala ona tutuli matou, ona ua le faia e le Palemia le mea na manao ai. Ia, ona fai ai lea e faamasino le decision, ia faaiuga, o ai e sao o latou nei. O le isi mea e tatau ona o ai Laauli oe, tatau ona faamalosia foi o e ave po o ono le, o lo latou seleni, latou tupe. Na ko talitonu ia o la ua matua ua le mafai ona tala ni tupe i le taimi lenei, ua freeze a, frozen le, freeze, frozen ia tupe i totonu o le bank. Ia aua afai o la e saini Fiame, saini Leatinuu, e le o le mafai ona tala se tupe. Ae pau lea o le aikia e mafai ai ona tala uma nei tupe, pe afai e o latou e ave Fiame ma le toaono i le faamasinoga. Ona aumai lea o le tali o le faamasinoga, e malo oe Laauli ma le tou vaega e 20, sao lelei le faateaina o le vaega ia, tau o i ina la, faatoa faatea moi ai lava. Faatea mai le pati, faatea i luga o le Palemene. Pe au faasalanoa lau e Faualo, a fai mai, pau le mea matou ese mai le pati, ia pe a matou ma le poloaiga mai le mai le aso. Ia ma faigofie ai foi le tulaga la, ona tala latou seleni. Matou iloa, tailo i ai, ua ke iloa i totonu o le latou pati. O faafefea tupe? O matua o le o ia le teutupe ia ma le Palemia. Ua ke iloa sa ia foi ma le saini a le Palemia latou ia. O uiga o la e freeze atu latou seleni. Seiloga lava e sola out uma latou faafitauli ma mea uma ia. O ka mafai tala latou seleni. E pau la le mea ou te talosia ai pe a faapea o le tulaga lea. Aua e eseese i Samoa aua e le lava sou malamalama i bank accounts o Samoa. Ia aua o Niu Sila ia, e mafai ona ova atu ma le lua saini i luga le o le tusitupe a. Ae pau le mea e require e le bank e na o le lua signatures a. E fia la tagata e saini i totonu o se tusitupe faa organization la la e mafai ona saini le toafa, a faapea la e moomia le tala mai o le tupe, e na o le lua signatures e mafai e manaomia e le bank a, mo le lua la, tala loa lea o le tupe. O le mea la lea ou te talosia ai, e le o se ituaiga bank account faapena la e i ai le bank account a le FAST. Aua a faapea se tulaga faapena la tou pia, e lava ua leva ona tatau ona oo i le faamasinoga. Aua e fai lava isi mea uma, ae talanoa loa i mea tau tupe, ua i ai la, aua e le mafai ona tala e Laauli ma latou vaega o ma latou toe sui le bank tagata. Pe mafai foi ona tala e Fiame tupe o ma latou sui le bank tagata. A faapea la se ituaiga bank account le bank, e fa ia saini la i ai, ae na o le lua saini e manaomia e le bank e tala mai le tupe. Ae ou te iloa na faapea se ituaiga bank account faapena, ua leva ona oo i le Tulafono ia le a foi mataupu a le FAST, tulaga i mea tau tupe. Ae lo atagia mai ia, e le o oo i le Tulafono, o lona uiga o se ituaiga tusitupe e pei ona i saunoa ia, e na o toalua la e saini ai, toe lua ma signatures e manaomia e le bank. Ua ke le malamalama tele i Samoa, e le isi na malamalama i le Kasi la ngā vaega ua tatau ai e lava e oo i le faamasinoga ia le tulaga lea ua ala ai seleni. O lau estimation lea i ai i lau tilotilo i ai i le latou feoaiga lea na i ai, ua ova atu lava ma le miliona tala tupe i latou tupe o i ai. Pe a faapea na mai luga ma seke, lau estimation lena o latalata i le tasi ma le afe miliona. Pe a faapea na o fai atu se tupe aumai sefe luga le tupe. Ae no fia ko ngā mea fonga le ngā o pai so ngā kuka mai kufa fonga le le ko sisa kufa la. Ha, ko la ke ngā e pi o tau mga kunga i le mataupu le i mea tau lako kupu ha. A o le o le tulaga tonu ia afai o le mea la i o langa faasao atu e le afioga ia Fauapi. Matuai faasao nei Fauapi le latou tusi lena, le latou tusi ma latou manatu na faaali i luga o le tagata faiga. E leai o la e sese latou, o la e sese latou e le i faamavae ia Faualo ma le 15 lea, e i ai ma le Palemia ia Fiame. Ae ua ulia foi ia le o latou e ave i le faamasinoga ina ia faamaonia ai e sao le mea lea latou te finau mai ai, aua o lea foi e sao foi lava ia nei e finau atu ai ia Faualo latou ia, aua o ia foi loia ma tulaga faamasino. Ae foi malamalama ma silafia ia e i ai ia le Tulafono a Samoa, Tulafono Faavae a Samoa. E pei o le so tau faaopoopo atu ngalo Malo, ma ia ia le ua whakana whate rātou le mafuta mai. Ia, tai lava tui pasina le mafuta mai. E pēnā foi lua tusinga. Tai lava le mafuta mai ia ma tele rātou le mafuta mai foi tusinga e tofa i lua le ua pasi i luga lana whatalofa. Alofa atu auso, tofa i lua, pēnā foi Mateo Eskele, ia a tai lava Tupe a Fele, ia Malavasi Timoteo Muliaga, ia Mulimoana Tamali'i mai a Somua, ia a tai lava ia tu i mafuta mai lana aia Papilio, ia a Kaisala Amiga Masina, Talofa, ia pēnā foi ia Siavana Legaoi, ia ma latou na Christian Paul. Ia pēnā foi ia i latou ia o lo o mafuta mai Rob Tusina se whaitau aku le, ia pēnā foi ia Ilona Vanessa Pavaonga, Fitai lava Faleata Road, Loli Tiumalu, ia pēnā foi ma Poeata Poeata. Ia, fai mai la ia le kome lea Whamari. Ia, e sao lei lea le ia Tupasina, ia olo fiti lea sa i tipente lava ia, ia koe fia tipente foi ia latou Whamari, ia Rob Tusina e koe foi foi fomo, e le ia sela foi whaku, e sao lei ia Tusina. Ngai lo mai ia foi ia, ki le kala i fafo, fafo, fafo. E lotu foi tonu e le isi afo, whaatulua. Ia ono fefefe e o e whaiwhai ngā pālota. Au ia aua ia. Aua pole fua i tupe ma mea faapena, e wala ia tupe le malo e fai, e le i nako tupe foi. Ia wai e le i nako tupe, le tupe foi a Tuilaepa. Tupe malo, tupe tātou, tagata paolafo. Fai, a fai o le mea na e tonu sue le mea tonu ma sue se pile mua le atunuu. Fai. Fai le snap election pe a fai o le tulaga na. Ia, a le mafai ona tupu na mea. Pe a fai e le a fai a. Pe a fai e le faatua se lafo. Ia, pau le mea tupu ai. Ia o le lepo ia Tuilaepa ma le HRPP ave faamasinoga. O le pau ala na mea tupu ai. O le isi mea ono tupu ai, pe a faamavae ia Fiame ia lona ia tupu tia ifo. E fia se uli la vava, se malo ono minority le lau mai o le ia le ile o fenimo o ale mai shame, pis ka kiki le kiki foi mai shame, shame pe mea ka mai ki la iki foi shame pe pe a fia nei ki ngā ko lima se ne le sia faamavae. A o le fautua le a le Malo, whakaape o koe whai ngā palota. Pau ngā le mea whai, i fia mea pe a whai waika. O le lava, a pau le tulaga i ai. O le whakalikali la i le mea o le ia le HRPP e whai, i o i whamasinoga. Pau ana le mea mo mai le tali o le mea lea. Ia, po whea mea whai, pe i o e whai whanga palota. Snap election. Ia, pe whaapea mai whamasinoga. Ia ai, whaawau ai pea fia me, ia le mea tausaga. Ia, se i te uma le whamaki. Pe po ani mea. Ia pe a whai, e lai sosolo le whai uma le whamasinoga i le whaawai. Tau sosolo mai lato whai uma le whaawai. Aua a whai sosolo, whaapea mai, e o e whai snap election. E uri ai taumata. A whai o le mea sa o le sue le amiotonu. Pe o na whai soo i se vaega ni o sa i le amiotonu. Pai! Sue le amiotonu le, e le whai o aku pe. Pai kupe faga. Aua le popole fua i tupe ma a ma a ma. Ae popole i le mea e mautū ai le atunuu. Maua ai le government, stable government. Government foi lele e la e stable. Ia, e vaavaai mai ai isi atunuu, ia ma aumai ai fesoasoani. Aua afai ae le stable taimi nei po o le mea lea i le taimi nei, ia, e leai lava ma se atunuu e te avatua ni mea foi lea, ni donors mo ni aid foi lea e avatu ni tupe. Aua lea e vaai atu, e mau taimi e avatu ai e isi lele, se mea, pe na uma le mea e tupu pe afai e la ke te vaai atu i se mea la e se pe la se faapotopotoga lea a ou te vaai atu o faapotopotoga la e masani ona ave ai le tali o le grant foi lele aua la e maopoopo ma lelei. Ia, aua o grant e masani fai ni sa i Niu Sila. A vaai atu la au le pule grant lea. O le vaai atu e Saogalii ma lana vaega, ua malepe lava. Taofi. Taofi se i toe lelei. Matua la taofi, ia, ua mala, ua pagatia la ia le tagata Samoa. Ia ma leai lava ma se tamaoaiga e fai ma faatino ai galuega a le Malo. Ia o tatou la ia lea ua matitiva ia, o le ua atili matitiva ma talepe ia, tokuga lea ua ua atili lava malepe. Le mea la loko i le Palemene a Samoa, ua matuai faamaonia ia le fememea'i ia le stable mai le Malo. Ona pei lava ona saunoa ia le afioga tamaitai ia Pule, e tatau ona i lalo o le pulega po o le faatonuga a le Palemia, le majority o le Palemene, ea. O i ina la e fua agai i ai le stable o le Palemene. O le mea la la tupu, ua amata ona ua le ua i ai le isi 20 lea ua amata, ua le fia faalogo i le Palemia. Ua amata ai loa ona tupu nai faafitauli i totonu o le Palemene la, pei ona saunoa foi Fuiava ma faamatala le isi vainiu lea o le mataupu. O le tulaga foi lea o le Komiti, ia, aua lea ua atagia mai lava i mea la e tupu i le Komiti, ua amata lava ona faapupulaia le faaletonu lea i totonu o le Palemene, ia, ona la ua le toe usitaia e le toatele po o le majority ia le Palemia. Ae na o le minority la, 15 la e ma e faafetai foi ma ou faapena ona lagolagoina 100% i le faaiuga a le HRPP lau ia e faamalumalu pe withdraw mai ia latou sui foi, sui faipule mai totonu o Komiti a le Palemene, ia. Ma o se ma le ma le pologa ai fua ma tele ai fua ia ia faafitauli e mo tatou foi sui faipule o lo o taumafai ia le Palemene ina ia manuia Samoa. A o le mea lea ua ua amata ona tatou iloa atu ia faafitauli ia o tutupu i totonu o le Palemene ona o le le faalogo o le majority, a ua faalogo o le minority le faalogo o le Palemene. Malo, faafetai lava ia i latou o lo o mafuta mai, sa le toe umi foi le tatou polokalame. Talofa atu ia Tuifaasili, pau lava le vaega lea e liko e saofai i totonu o le Palemene, o le HRPP ma Speaker ma staff. Faiga ia la Tuifaasina. O le isi mea na te fia talanoa atu ai, o le right now is no government koe leai tupe e avatu i Samoa faatino ai le project. Sao lelei ia Tuifaasina. Amata ona leai ni tupe. Masalo le koe se tupe koe avatu e nisi faalapotopotoga. E le mafai ona soona avea le tupe, ua mea le tupe e te whamai. E le talanoa, talanoa lipoti, mai o, ua vaai atu, le ua vaai atu i atunuu i fafo, aemaise faalapotopotoga i le tulaga lea e i ai Samoa. E vaai atu e le po e leai ni seleni. E foi le mea lea tupu muamua, lea pe fa ai Palemia i le tausaga. E upa la le mea lea, o lea foi e vaavaai atu ia Samoa, ia tagata i fafo, i latou fesoasoani. Masalo e taofi uma lena mea. Seivagana ua vaai atu toe lelei le faigamalo. O le mea la ou te iloa e lelei e afai ua le faatali. Ia, pau le mea e le faatalia nei o ma e le mafai ona faatu e Tuilaepa ma le HRPP se lafo. O le faatuatuaina Fiame, na e na o 18 latou, e le mafai lava la. Na o pau le tagata latou te afai lava ua mananao e aveese Fiame ma le Malo. O la uli au le latou 30, faatu le lafo, palota mai loa ma e gofie loa la le le toe o loa le HRPP i o i le Faamasinoga. A, tamai, a, o le a join mai loa i ia, e palota loa e faatu ma latou iloa uma, o le a toe foi e fai sina apeleki. O le tulaga lea o le a fautua ai loa Fiame le Ao o le Malo, toe foi e fai faiga palota. O i ina la, faiga palota ia la e fai. Ia la, omai loa le sui, omai loa sui foi nei. O le loa po e malo, pe pe me le fefefe o pe faiga palota. E lo pe ki o foi mai o malo mamao ia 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 le 400. Oh, ia pe foi mai foi o malo mamao le ia ia Fiame ma la ia foi vai. O le a me fefe o latou ia le ia ua te iloa le tau po fefe pe le fefe a. Ua le iloa e le HRPP se la mea ka o fefe. O le la o ye ia ia vaega la ke fefe. Ia le vaega a le FAST ua ala nga fefe. Mo ko lo la silafia. So o le kunga nga te kaluka. E o kwa mo ko ia mfai i ngā paia. I le si faiga palota le mai, mai si wa le faiga palota la. Na ko le ko i pulai mai ia. HRPP e kau ave malo. Mo ova le manatu o le Palemene, kau kau le faiga o le FAST ma ke le faafitauli i totonu Samoa, e taugata o tupuaga, o le leai o se vaalele, e feoai ai tagata, taugata ai pasese, ma le tele o faafitauli o lo o faapena ona i ai i mea tau auala faa-Samoa. Ma le tele o faafitauli o lo o faapena ona saunoa mai i mea mataitai atu o lo o i Samoa. Talu ia le faigamalo lea, a ua toe faaopoopo ai ma le malete la e malete ai totonu o le Palemene, ona o le FAST. Ae pei le fetete o le HRPP, ae saogalemu ma maopoopo ma makasitasi moe le HRPP. Ua faaia faalogo la split loa pei o le mea la e tupu mai le FAST ma fai foi. Ia, o le tulaga la e i ai, ia, afai foi e oo i le tulaga lea faapea e le o ready le Ofisa o Faiga Palota, Komesina ma latou, no ready. A tatou o le tala na fai mai e le Komesina, mai, na le kogi mai lava. O le tala la na fai mai, na le kogi mai lava lea ua ready. O le a la le mea e le fua le tatou faatuatuaititi i lena mea. Na fai mai le Komesina ma le aufaigaluega, togi mai, ua ready. O le faaaoga lea ona tuai. Tatou alu ai loa le tuai, o le a le mea o i ai? Alu loa le tuai. Ia vaavaai ma nisi vaega o tagata la ua resitala i le taimi lenei. Pe 50% la ua i ai. Aumai e faaalu atu ai i lena mea la. Ae se i fai le mea amiotonu. Tatou o e sue le amiotonu. Ia, ae leaga lea e mumusu lava latou. O pau le mea lea e sao lelei le vaega lea fai mai. O le mea lea e manao ai le Ati ma Ale, tuulima atu le Malo. Ia, ae le foi la ua vaai atu, ia, e leai se toa-9 na i ai. O uiga la o le mea la i ai, o le a tatou o, le mea lea la i ai nei, aua o lea a toe usu foi le fono po o le vaiaso lea po o le, o le mea lea la i ai, o le a faatalitali loa la le Faamasinoga i le mea lea ua ave atu e le EPA i o i le Faamasinoga. Pau lena o le mea o le a faatalitali ai, a o le vaega lea a Laauli ma le latou 20, aua ne i toe complain i le minority ma le majority. Leaga lea e le o mafai ona latou faatinoa i totonu o le Palemene. A lea ua latou iloa, o lea ua, afai latou te faia, e lagolago e Tuilaepa ma le HRPP, pe afai e fai le latou lafo ua le faatuatuaina. A lea la la tatou faatalitali nei te faamaoni, o le mea lea la i ai, o lea la o ia le Tuilaepa ma le HRPP a le Faamasinoga. Pau lava lena le mea lea ka faatalitali ai nei. A o se isi lava mea, faaauau pea le Palemia o Fiame ma lana Kapenta. Faaauau pea le Itu Agai lea e 30 ma le 15. I le taimi i faatalitali i le faamasinoga lea ua ave ai. O le a le tali aumai, faamasinoga na, ka po faia le uta. Oh, ko ave o pe tana ne. Oh. Ia ka pakalikali ka mo. Me ke o ka waka i me ka o pakalikali faamasinoga. O faapea ia la faapea me pakalikali faamasinoga la. O faamasinoga le fai ia. Ma o ka malo ko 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 malaga. Ko le lava e fou i ola, a ia i luga e fou i olaga o la ni o le ave sai i le ofisa o le ka fa. Lea sa manatua na faatino foi i le taimi lea na molia ai foi e i mea foi lea sa molia ai foi le sa faamavae foi. Le sa le sa sa pese foi ma le HRPP ua fai ou fai mai Laauli o ia ua masani i mea ia o le taofi foi passport. Sa taofi foi passport ma kusa malaga o Laauli. E ui lava la na faapea foi o la e taofi i le taimi la Fagalii, ae leaga afai e apply lava Laauli ia e fia alu i fafo. Ia le vaai ia i se alii e fia mea i fafo. Ia ia le susuga ia Lio, lena foi ia le faipule. Ia afai ni mea tatau, a la e ua taofi ia. E pei o le tulaga lena i nei tatou faigamalo i lenei vaitaimi. O matua le fiafia i lenei mea tau soo mai o le minority ma le majority. Ae a oko i totonu o le Palemene, ae le o e fai se lafu. O lea la e sao ia ia la ia le Tuilaepa, o lea la o le faamasinoga e ave ai leaga o la e o la e alu a latou ma o le isi mea e ala fai mai nei o le a tago e faatea uma le isi toaiva lea. A lea ua toe apo mai le toaiva lea o a ua le faatea. O le mea tagata afai e alu e fai lana lana mau. Alu ae fai ia le mea la la e afo ia lana te iloa. Faatea, faatea. Ae le o le ma fai mai la faatea, mo koe apo mai koe wa. Ia le faai atu i le isi tulaga faapena. Ia, a pei se isi mea i ina, ona le polokalame faamalo faamase atu foi le Atua i si faifeau lea sa maliu mai ina i Malie. Ia ona foi na te le iloa po o sao susuga faafeagaiga. Faalogo o le tala faapea o le o le faifeau o le pule i le aoga lea Metotisi, Wesleyan, Wesley College. Aemaise atu le Atua i mea lea faafuasei o le liliu i le tulaga faapena. E pei foi aiga o si teine sia talavou lea o Laine, lea foi ua maliu mai Samoa. Tēnā foi ia le uso lea sa faia le le faalavelave. Aemaise atu le Atua, e le gata i lea, o toatele foi o nai aiga na o lo o maliliu, aemaise atu. Ia, a o mea foi, o mea foi lea e fiafia ai pe a mamae tagata. Alii, e maua ai le avanoa foi lele sana maua ai, ia, nai lo le oti faafuasei. Ia, e manaia le ona lou gasegase. E le faapea o tagata matutua ia o kei ua matutua, a o tatou tupulaga, tatou e gasegase loa se isi o ina level lea ia lo tofa, faamui ai ai. Sili loa e gasegase. Sana ma ko o lua ma sala mea mai fai. E faapea e silafia lau afioga i ava le tagata la e gasegase ua le agasala. O fa ua gasegase fa mai fomai ua gasegase ona o le o le a foi o le o le mea lea o le ua ua cancer, sikareti. Na ia fai mai ua gasegase ona ua ova lou inipia. Ia o le isi mea o le gasegase ua ova lou ai melololo. Ia, e sili atu ia au le tulaga lena. E tau mai fai mai, o oe, le ua e gasegase. E la faamama lou toto. Tulaga pena e mai, o la ua e stage 4. Se cancer. Okay, okay, mira ai, sa mo ai loa. Ua kai e mo ia la, ma koe kere ki ngā inga wale ke nofo la au ma kui mo le ta. O ne, lou loto lava i ai, manao le alii ia. Pe ia le alii, pa pe lu mafaga mafutaga ma le alii ke ni ia pe a ua ma ua sala mo fo. Ke mira na e ua ha ua i ke maliu lo. Ke ngoa lo lo nofo le tu tam tau Yesu. Ya, sao. Pe ma i lo lo i point of view le tulaga. Ke manga e e make sense nga le ia le ma wala mai o le sa le mo. E ma kwa la fai la tele mai ia. Ai ke wela be ta ba. A pe wa ke ma pose. Ya e ke lo ka pe mo. Ke lo fo le si va na si ya ke lo pe se a la ka pe mo si va na si le ma di pa pose ia ko lu le. Ka ino hei wa rana aki pala wale pala wale pala wale ba. O ko ka ni pala wale no. A o e si pala wale. O ko la ni pala wale mai. He se se o la fa o ka fe ki pala wale. A te tonu o tātou polokalame na, a le te hia, a koe se si me te whapopo atu ai e tuamali. Ia, a o nai mea na lea e tupu i le tatou atunuu, ia o ni manatu foi na ma ni lagona, e faatalitali ai lava i aso, ia po o a foi nisi fuafuaga ma nisi news. A o se maua na motugaga, motuga, ia, se maua na 5 sene, ia e avatu i ina, ia e aoga foi le faafofoga mai le tatou atunuu, ia mea o lo o tupu i le press conference, ia aua o le faamasinoga ia o Lauti, faatoa faatino ia Iuni ma Aokuso, e umi lava le process i lena tulaga. Ia, ae whangai, malo, malo tu whamalo foi lau susuga i foi na isi foi o tutogia, ia whamanoa mai pea le tatou polokalame. Le polokalame le maua se sponsor. O lenei lava saili se sponsor lenei polokalame. Ia, afai o lena e mafuta mai kamupani, ia, ia, ma o a lava nisi o fia maua le auaunaga faasalalau ai lou pisinisi. Ke le le avanoa, ke ke le avanoa. Ia, a hawai, ia sa noa ia whaoma tā polokalame. Atu pe la foi lava i aso, la se po le tamari, ma ngalo ma le aula, alofa atu. Ia fai mai ia i tui faasino, ia ku loa lua agasala. Ia ae faafetai lau Afioga ia le Toatino Tuli Fuiava. E mula mo faaiu foi e faatasi mai ai i lenei e faatinoina le tatou polokalame. Ia faapena foi mo le faafetai ma le faamanuia atu lea e sa fatia taeao. Ia ma le malu paaga masani ai i polokalame. Aemaise o le paia ma le malu o Samoa, o le Atua, le soifua, le vagaoga o ma le manuia le sa fatia le Ia ma le faafetai i le Alii, faafetai mo le Afioga ia Vaafusuaga. Ae toe feiloai atu i le la Aso Toonai i le alofa o le Atua, pa soifua. Oh Lord have mercy, mercy, mercy. The man them inna the party, party, party. The whole of them sexy, sexy, sexy. Watch them just a follow me, follow me, follow me. Have mercy. The man them inna the party, and the whole of them sexy. Me a beg unu fi follow me, follow me, follow me. Me all a respect.